fu unu a waarheid. Gi mi Johannes 8, vers 32. A buku fu Johannes hoofdstuk 8, vers 32. Leisi. Vers 32. En un sa sabi da waarheid. Un sa sabi da waarheid. Leisi. En da waarheid sa meki un kon fri. A waarheid o meki un kon fri. A waarheid o meki un kon fri. Un kmopo ini a lei. Gi mi Psalm 119, vers 142. A buku fu Psalm 119, vers 142. Leisi. Yu gerechtigheid de wan gerechtigheid fu tego. En yu wet de da waarheid. A wet fu Gado, dati na a waarheid. That's right. Dati wi kon tisi den sma fu unu. That's right. Den profeiti. Leisi en baka gi mi baka. A buku fu Psalm 119, vers 142. Leisi. Yu gerechtigheid de wan gerechtigheid fu tego. Aha. En yu wet de da waarheid. A wet fu Gado, dati na waarheid. That's right. Gi mi Yesaya 29, vers 10. A buku fu Yesaya, hoofdstuk 29, vers 10. Bikasi Masra ben kanti da yeye fu dipi sribi na un tapu. Blakaman langa ingi. Gado kanti wan dipi sribi na un tapu. Den leiders fu un e sribi. Ma now den profeiti de ini a blok. Leisi. En a ben tapu un ai. Masra tapu un ai. Ma den profeiti kon fu opo un ai. Leisi. A ben tapu den profeiti nanga un fesiman. Fosi ten den profeiti ai ben tapu. Ma now den opo. Gi mi Romeinen 11. Romeinen 13, vers 11. En now, wi o leri den sma fu unu fa fu wiki kmopo ini a sribi. A buku fu Romeinen hoofdstuk 13, vers 11. Leisi. En yu sabi da ten, dati a de da ten fu wiki kmopo fu sribi. Nownow de den profeiti dya. Dati wani taki nownow de na a ten fu wiki kmopo fu sribi. Leisi gi mi baka. A buku fu Romeinen hoofdstuk 13, vers 11. Leisi. En yu sabi da ten, dati a de da ten fu wiki kmopo fu sribi. Nownow de na a ten fu wiki kmopo fu sribi, blakaman. Nownow de na a ten fu wiki kmopo fu sribi. Spreuken 8, vers 4. A buku fu Spreuken, hoofdstuk 8, vers 4. Gado e kari den leiders fu wiki, den blakaman fu wiki. Leisi. O mansuma. O mansuma. Leisi. Mi bari na unu. Gado bari na den mansuma. Leisi. En mi stem de gi den pikin fu libisma. A stem fu Gado na gi den mansuma. Gado e kari den leiders fu wiki. Fu de wan leider gi yu folku. Leisi gi mi baka. A buku fu Spreuken, hoofdstuk 8, vers 4. Leisi. O mansuma. O mansuma. Mi bari na unu. Gado e bari na den mansuma. Gado e suku fu wiki den leiders. Leisi. En mi stem de gi den pikin fu libisma. A stem fu Gado na gi den pikin fu libisma. Den mansuma. Gi mi Spreuken 23, Spreuken 6, vers 23. A buku fu Spreuken, hoofdstuk 6, vers 23. Leisi. Bikasi da komanderi de wan lampu. A komanderi fu Gado na wan lampu. En da wet, en da wet de leti. A komanderi de wan lampu. En a komanderi e leri un fa fu de wan man. Sabi toch, Gado no taigi den man fu saka den bruku. Yu leki wan man, opo yu bruku. Weri yu bruku leki wan kownu. Leisi gi mi baka. A buku fu Spreuken, hoofdstuk 6, vers 23. Leisi. Bikasi da komanderi de wan lampu. A komanderi fu Gado na wan lampu. Leisi. En da wet de leti. Da wet fu Gado de leti. Leisi. En den fermana. A wet fu Gado e fermana unu. Leisi. Fu leri. Leisi. De da pasi fu libi. A wet fu Gado e leri unu a pasi fu libi. That's right. Sanede a wet fu Gado e leri unu a pasi fu libi, zodat un kan kmopo ini a katibo. Gi mi Deuteronomium 1 vers 1. Leisi. A buku fu Deuteronomium, hoofdstuk 1, vers 1. Aha. Disi de den wortu disi Moses ben taki gi heri Israel. Disi de den wortu disi Moses ben taki gi heri Israel. Kon luku suma na Israel. Deuteronomium 28 vers 1. A buku fu Deuteronomium, hoofdstuk 28, vers 1. Èn a sa pasa so, dati efu yu sa arki finifini na a sten fu Masra yu Gado, fu si èn du ala en komanderi disi mi komanderi yu tide. Dan Masra yu Gado sa seti yu hei na tapu ala folku fu grontapu. Oké, Gado taki, efu den Israeliti hori den wet fu Gado, Gado o poti den hei tapu ala folku fu grontapu. Leisi gi mi vers 15 now. A buku Deuteronomium, hoofdstuk 28, vers 15. Leisi! Ma a sa pasa so, dati efu yu no arki na da stem fu Masra yu Gado. Dyaso a taki efu Israel no arki na da stem fu Gado, leisi. Fu si èn du ala en komanderi nanga en wet disi mi komanderi yu tide. Leisi. Dan ala den fluku sa kon na yu tapu. Dyaso a taki efu Israel no hori den wet fu Gado, fluku o kon tapu den. Kon luku wan fu den fluku, gi mi 16. A buku Deuteronomium, hoofdstuk 28, vers 16. Leisi. Fluku sa de na yu tapu te yu de ini da foto. Fluku de na yu tapu te yu de ini da foto. Te yu luku na ini a ghetto. Suma de ini den ghetto? Blakaman nanga ingi. That's right. Te yu luku ini den pori pisi fu a foto, suma de ini? Blakaman nanga ingi. That's right. Gi mi vers 32. A buku fu Deuteronomium, hoofdstuk 28, vers 32. Bring it out. Den sa gi yu manpikin nanga yu umapikin abra na wan tra folku. Suma e gi den manpikin nanga umapikin abra na wan tra folku? Suma e gi den manpikin nanga umapikin abra na wan tra folku? Den blakaman nanga den ingi. Leisi gi mi baka. A buku Deuteronomium, hoofdstuk 28, vers 32. Bring it out. Den sa gi yu manpikin nanga yu umapikin abra na wan tra folku. Leisi. Èn yu ai sa luku èn kon weri. Den bigisma fu ai e luku, den ai e kon weri, leisi. Èn kon weri fu suku fu si den da heri dei langa. Den e suku den pikin, ma den pikin den katibo. Den e suku den pikin, ma den pikin den srafoso. That's right. Den profeti de dya fu tyari a wortu kon na doro, leisi gi mi baka. A buku fu Deuteronomium, hoofdstuk 28, vers 32. Bring it out. Den sa gi yu manpikin nanga yu umapikin abra na wan tra folku. Den gi yu manpikin nanga umapikin abra na wan tra folku. Den wetiman. That's right. Den gi den manpikin nanga umapikin abra na den wetiman. Un de ini den religi fu den wetiman. Un de ini ala den sani fu den wetiman, un de ini. Leisi. Èn yu ai sa luku èn kon weri fu suku fu si den da heri dei langa. Leisi. Èn yu no sa abi makti na ini yu anu. Blakaman, un no abi makti. Ingi, un no abi makti. Un no abi militaire macht. Un no abi economische macht. Gi mi vers 41. A buku fu Deuteronomium, hoofdstuk 28, vers 41. Leisi. Yu sa meki manpikin nanga umapikin. Den blakaman o meki manpikin nanga umapikin. Leisi. Ma yu no sa abi prisiri nanga den. Den blakaman no abi prisiri nanga den pikin. Leisi. Bikasi den sa go na ini katibo. Pe den o go? Na ini katibo. Pe den o go? Na ini katibo. Den blakaman nanga ingi go ini katibo. Te leki a dei fu tide un de ini katibo. That's right. Un de ini den ghetto. Leisi. Vers 42. Gi mi vers 64. A buku fu Deuteronomium, hoofdstuk 28, vers 64. Bring it out. Èn Masra sa panya yu na mindri fu ala folku. Masra panya den ingi nanga blakaman mindri ala folku. Ala kondre pe yu go, yu e si den blakaman. That's right. Ala kondre pe yu go, yu e si den ingi. That's right. Èn pe den de, ini den ghetto den de. That's right. Ini den ghetto fu ala foto. Leisi gi mi baka. A buku fu Deuteronomium, hoofdstuk 28, vers 64. Bring it out. Èn Masra sa panya yu na mindri fu ala folku. Masra o panya den blakaman mindri ala folku. Leisi. Fu da wan kaba pisi fu grontapu. Fu a wan kaba pisi fu grontapu. Leisi. Te doro da tra kaba pisi. Te leki Sranan pe un de dya. Gi mi vers 68. A buku fu Deuteronomium, hoofdstuk 28, vers 68. Bring it out. Èn Masra sa tyari yu go baka na Egipte. Kati, leisi. Na ini sipi. Leisi gi mi baka. A buku fu Deuteronomium, hoofdstuk 28, vers 68. Bring it out. Èn Masra sa tyari yu go baka na Egipte. Kon luku san na Egipte. Exodus 20, vers 2. A buku fu Exodus, hoofdstuk 20, vers 2. Kon luku san na Egipte. Te Gado e taki Egipte ini a Bijbel, a e betekent wan sani. Kon luku en. Mi de Masra yu Gado, disi ben tyari yu komopo fu da kondre fu Egipte, komopo fu da oso fu katibo. A kode fu Egipte, dati wani taki katibo. Gi vers 68 baka. A buku fu Deuteronomium, hoofdstuk 28, vers 68. Bring it out. Èn Masra sa tyari yu go baka na ini Egipte. Egipte wani taki katibo. Leisi. Na ini sipi. Ini sipi, suma go ini slavernij nanga sipi? Blakaman. Leisi. Na a pasi pe mi ben taki gi yu taki. Ini a woestijn pe Moses ben taki gi un taki. Leisi. Yu no sa si disi moro. Un no si un moederland moro. Kon luku pe un moederland de. Hori dati gi mi, Galaten 4 vers 6. Buku fu Galaten, hoofdstuk 4, vers 26. Bring it out. Ma da Yerusalem disi. Yerusalem, leisi. De fu loktu de fri, disi de da mama fu wi alamala. Yerusalem, na un moederland. Gi vers 68 baka. A buku fu Deuteronomium, hoofdstuk 28, vers 68. Bring it out. Èn Masra sa tyari yu go baka na Egipte. Katibo, leisi. Na ini sipi. Ini sipi, leisi. Na a pasi pe mi ben taki gi yu taki, yu no sa si disi moro. Un no si Yerusalem moro, leisi. Èn drape den sa seri un leki slafu. Èn di un kon Sranan dyaso, di den saka un nanga sipi dya, san den man du? Den man seri unu leki slafu. Leisi. Man nanga uma. Man nanga uma, den frow nanga den man. Leisi. Gi un feyanti. Gi un feyanti, den wetiman. Gi un feyanti, den wetiman. Leisi. Ma no wan suma sa bai un. No wan suma sa meki un kon fri. Ya, den kuli kon nanga sipi dya tu. Ma den man kon leki contractarbeiders. Den blakaman kon leki slaaf. That's right. Den blakaman kon leki slaaf. That's right. Gi mi Hosea 4 vers 6. A buku fu Hosea, hoofdstuk 4. A buku fu Hosea, hoofdstuk 4, vers 6. Kon luku san a wortu fu Gado e taki, leisi. Den ben figi mi pipel puru. Den ben figi blakaman puru, leisi. Bikasi den mankeri koni. Un mankeri koni. Un mankeri den wet fu Gado, leisi. Bikasi yu ben trowe koni. Den blakaman na Ingi trowe koni. Un trowe den wet fu Gado, leisi. Sosrefi mi sa trowe yu. Yu e yere toch, mi brada. Sosrefi Gado trowe den blakaman nanga den Ingi. Omdat un bok den wet fu Gado gwe. Leisi gi mi baka. A buku fu Hosea, hoofdstuk 4, vers 6. Bring it out. Den ben figi mi pipel puru. Den ben figi blakaman puru, leisi. Bikasi den ben mankeri koni. Omdat blakaman mankeri den wet fu Gado, leisi. Bikasi yu ben trowe koni. Blakaman trowe den wet fu Gado, leisi. Sosrefi mi sa trowe yu. Daarom un tron slaaf. That's right. Daarom un de katibo. That's right. Daarom un de ini ghetto. That's right. Sabi toch, leisi. Sodati yu no sa de wan priester gi mi. Sodati blakaman no de priester fu Gado moro. Hoofdstuk 8, vers 32. Mi brada nanga sigaret dape, san yu waka gwe. Disi a tekst kisi na gi yu. Leisi. Èn un sa sabi da waarheid. Brada, un tyari a waarheid gi yu. Leisi. Èn da waarheid sa meki un kon fri. Brada, waarheid o meki yu kon fri. That's right. Kmopo ini a katibo mindset. Kmopo ini a situatie san un de ini. That's right. Leisi gi mi baka. A buku fu Johannes, hoofdstuk 7, vers 32. Bring it out. Èn un sa sabi da waarheid. Un sa sabi da waarheid. Èn da waarheid sa meki un kon fri. A waarheid o meki un kon fri. Kon luku, kon luku san na wan fu den waarheid. Gi mi 1 Timothy. 1 Timothy 2 vers 9. A buku fu 1 Timotheus, hoofdstuk 2, vers 9. Want den si fa den safu den weri tide dei. Den safu unu na prinses. Unu weri, un tyari unsrefi leki prinses. Unu na den pikin fu Gado, leisi. Sosrefi den uma. Den uma. Den uma pikin fu Israel, leisi. Musu weri krosi, disi no sori den skin. Den uma sama ya so fu un, den pikin fu un, den sisa fu un. Un stop weri krosi enke huru uma. Un stop weri krosi san e sori un sikin, leisi gi mi baka. A buku fu 1 Timotheus, hoofdstuk 9, vers 2. Bring it out. Sosrefi den uma musu weri krosi disi no sori den skin. Yu e yere toch, mi sus? Yu e yere toch? Na weri krosi san e sori yu sikin. That's right. Weri enke wan prinses. That's right. Deuteronomium 22 vers 5. A buku fu Deuteronomium, hoofdstuk 22, vers 5. Kon luku san a mus weri moo. Leisi. Wan uma no musu weri krosi disi de mansuma krosi. Den safu a mus weri buku. Den safu a mus weri buku. Ma tegenwoordig, te den safu e weri den buku, den buku fu den syatu tyari den gogo. Leisi gi mi baka. A buku fu Deuteronomium, hoofdstuk 22, vers 5. Sus, Zus, a scripture ya gi yu. Leisi. Wan uma no musu weri krosi disi de mansuma krosi. Zus, yu á mu weri kosi disi na wan mansuma kosi. Yu á mu weri buku. Leisi. Èn wan man no sa weri krosi disi de fu wan uma. Zus, efu un ben weri koto, yu á bo teke un seri dyusu. Yu á bo teke un seri dyusu. Leisi. Ala suma disi de du den takru, ala suma disi de du so. Ala sma san e du den sani disi. Leisi. De takru gi Masra yu Gado. Na wan fisti sani gi Gado. That's right. That's right. Den e weri bruku umasma. Na wan fisti sani gi Gado. That's right. Leisi. A buku fu Deuteronomium, hoofdstuk 22, vers 5. Bring it out. Wan uma no musu weri krosi disi de mansuma krosi. Leisi. Èn wan man no sa weri krosi disi de fu wan uma. Leisi. Ala suma disi de du so, Aha. de takru gi Masra yu Gado. De takru gi Gado. What is a nation? Nation is men leading by example. Nation is family. Nation is community. Nation is children with role models.